Töötasin ühes rahvusvahelises infotehnoloogia ettevõttes. Olin ühe väiksema allüksuse juhataja. Minu töö puudutas põhiliselt meedia ja klientidega suhtlemist. Ja sain alati väga positiivset tagasisidet, et niivõrd keerulisest teemast on võimalik rääkida nii lihtsalt ja selgelt. Ühel hetkel toimus meie ettevõtte restruktureerimine ja kõik iseseisvad osakonnad läksid ühise juhtimise alla. Ja uueks juhiks sai konkursi kaudu üks minuealine naine. Ega ma ei ütle midagi, ta oli äsja mainekas ülikoolis kraadi kaitsnud, tal oli erialane töökogemus. Ta oli õige inimene selle koha peale, vähemalt nii tundus. Ühel hetkel avastasin, et ma ei ole ammu saanud ühtegi asutuse sisest meili. Ja minu kalendris ei olnud ühtegi koosolekut märgitud. Uurisin asja ja sain teada, et koosolekud küll toimuvad ainult väiksemas ringis ja mind sinna ringi ei ole arvatud. Ka meediasuhtlus, mis oli tavaliselt minu teema, läks teistel üle. Hommiku televisioonis esines mingi võõras noormees, kes ütles, et töötab meie ettevõttes ja juhib meediasuhtlust. Olin pehmelt öeldes üllatunud. Ka teistes osakondades vastasid telefonile aina uued ja uued meeshääled. Kuni sain aru, et uus juht on vahetanud välja kõik naised meestöötajate vastu. Hakkasin asja uurima ja sain teada, et kõik erinevate osakondade naistöötajad on vabal tahtel muide lahkunud. Ja jäänud oligi ainult uus ülemus, kes oli ümbritsenud ennast ainult meestöötajatega. Sain aru, et minul ka pikka pidu ei ole ja otsustasin lahkuda oma vabal tahtel. Mitmed uuringud näitavad, et naised ei kipu toetama teisi naisi. Näiteks, kui valimisnimekirjad on triibulised, osutuvad valituks siiski pigem mehed. Naised ei taha usaldada teisi naisi. Ma ei tea, mis see on. Vähene eneseusk, enesekindlus. See oli vist Madeleine Albright, kes ütles, põrgus on eraldi koht naistele, kes ei toeta teisi naisi.